Xyoo no yog ib xyoo txawv tshaj plaws na. Tej ntsis cov ceg saum no ces yog kab li kab na. Muab tej nplooj no noj tag li ub, cov luag tias kuab tawm kuab tawm ces no lug lug na. Nws ho tsis noj lwm yam thiab, nws noj teb cov kuab tawm nkaus nkaus xwb. Nej sim saib seb mas, coob tiag tiag, tsob tom no los noj du lug li. Nkag nciab saum. Tsis yog kuab tawm nws kuj tsis noj thiab los. Nej saib lub tsob no los kuj muab noj tag, tsis muaj qhov nplooj li. Cov no ces yog kuab tawm nkaus nkaus xwb. Lub tsuas cav hais tias kuab tawm ces leej twg saj tau ces lawv hawb quav xwb, tab sis cov kab no ho muab cov nplooj kuab tawm no noj tag nrho, tsuas yog noj xab phob cov kuab tawm nkaus nkaus xwb, lwm yam ho tsis noj na. Saib na, tsob no ob tsob nram no ces noj tag. Tsob loj loj dub dub nram los tab tom pib noj saum ntsis nqis saud los lawm. Coob tiag tiag, saud ces tej pob thooj dub nciab xwb. Coob tiag tiag, xyoo no mas yog ib xyoo txawv tshaj plaws. Tseem txawv tiag tiag xyoo no na. Nej saib saib mas, tej tsob ntoo loj npaum no yeej muaj peev xwm yuav noj kom tag li na. Cov kab no thiaj tias yog kab txawv tshaj plaws. Tsuas hnov rau saib luam tom es sab Xam Nwm tau tias muaj kooj xwb, xyoo no los rau ntawm peb zos no, peb sab teb chaws Noom Hej no muaj lawm na, muaj cov kab no noj cov nplooj kuab tawm, cov ntoo kuab tawm no xab phob xwb na. Lwm yam tsis noj kiag na. Yog hais tias yus tib neeg tau noj cov kuab tawm no ib qho nplooj los yog haus ib qho kua lawm ces yeej kawg lawv tsuas kuaj lawv kom tag. Yus lub plab tsis pub muab qho zaub qho mov haus mas rov qab yus mam noj, rov qab rau mas yus mam nyob tau na. Es tej kab no noj tag li, tej kab no xav muab noj tag zoo no, tej kab no ho yuav coob npaum ntawd thiab na. Thiaj tias yog ib yam txawv tshaj plaws, lwm yam ntoo kuj tsis noj thiab, noj cov kuab tawm xab xab phob nkaus xwb tsis noj. Tej nyuag huab txhib tej ub tej no nyob nrog los yeej tsis noj txog ib qho li na. Coob tiag tiag. Noj tib co kuab tawm nkaus, cov kuab tawm me no ces muab noj tag. Pliag kuv mus kuv mam mus thaij cov loj loj, kuab tawm loj loj no ceg nkoos nkaws rau nej saib lawm. Xyoo no yog ib xyoo txawv tshaj plaws lawm.